Mina olen Endla Vaher ja mina kasvasin üles suures peres, täpselt maalt tsirkuse peres. Ja tsirkus ongi olnud see, mis meie pere ühendab, meie kõiki viite last, aga kindlasti on meil kõigil olnud omad unistused ja soovid, mille poole me oleme tahtnud püüelda. Ja ma pean väga tänulik olema, et mul on sellist vanemad, kes on seda meile võimaldanud. Et meil oli vaja ainult tahet ja siis korraldasid mu vanemad kõik ära, et me saaksime teha seda, mis meile meeldib. Kindlasti muidugi ei ole kõikidel nii lihtne, et kõik perekonnad ei suuda seda oma lastele pakkuda. Ja sellepärast ongi see Rätreisi projekt väga hea, just sellepärast, et need, kellel on tahet ja ole võimalusi, siis neile võimaldatakse liikuda oma unistuste poole.